Вести Дагестан. Ургая Махачкала дахалан хайрар, хурмет шар Дагыстандин радион эфири агучалан передача кучучая микрофон дикайт Хаджи Алхасови пультунак Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар цайчин хебали радио России FM ден диапазонарил Махачкала баршна афудна ирхид дербенди баршна гудна арчот хасаюрти барш ва сад. Ян выпуск ди аев совещание рикас выставка рикас спорт рикас ва сарахмиштин кура рикас ахел ангури касра амета рикас ракаев каяхилдим. أخيرا يغاري خوندي أزمان معنا دي سياسة كوراري قيس سات هي ولاية مركز دين دوم درج غايسوا سيفر كافكاسكي فيدرالي округ ди АЭД Русатин президент Путина اختيار فايدي وكيلين خليكي советин заседаний хуби ушуними معركة الكسندر ماتونيكو خليكي اشتراكوني مثال حكومة حكم كلا خايدي إدارة ري وكيلار روساتين خطا سوزولدين советин аппаратин وكيلار سيفر كافكاسكي فيدرالي округ ди АЭД президентин وكيلين аппаратин хунчияр Север Кавказский федеральный округ ди валаятин хайкилар жор бажор министерстварин ведомстварин лухунчер ва сарахмиштин хукуматин хақулуқчиярна хахулар гуринсан ди айда Дагыстан ди хайки Владимир Васильевра. Совещание даққагуна завал хутани уди горгуна Александр Матовникова маалума хуни горгасигани повестки атюнайде суалар жалла Северокавказский федеральный округ дин валайтари сара килди хукумати сара лаб чарасузи тарипуна акеуди хай мисал завал хутари қиматлу ахтила тарақуни урусатин нац проектарин сархати хай округ ди айде валайтари ишақа чипилди ошна региональный проектор килюшубақас ва гури агвасаунаайде қаразинна показателари хурқубари хас. Ҳами кардин маънай кес кярхана матовникова иркоралақуни нац проектор ишаақас ичира хучучунаев амма гур арал ағагуна гури сабихем сурсат кележек дихти руқаттара икуная. Мидинч аларилди килдуғуш үчүн Северокавказский федеральный округ ди АЭД валаятари чипилди ишаақас хибуқанна муя миллиард манат АЭД хибе баршны қарны ирхи проект ошуная гури кес хибуқанна хибу миллиард манат федеральный бюджет ясфаттатайфи аме валаятари чипин бюджетари аз. Ги проектин сархати ай мисахати баршнақа азурнақа барш объект лихас яресақас яра цаяқас чучуная килди айде қимат микурарин ялцурна афу миллиард манати ноябрден вазала гипулду кес хибқа процент подрядчикари ишлемишақуна ай аққақуни президентин вакили сархамиштин курари қасра аққаев қайхилди нжалла матовникова ҳисабақунди курари қас аққақуни завал хуттари суюрсатин правительствин проектни маиш тарахайде департаментин директор Дмитрий Некрасова. Мидин суъбат киркубан хаб ҳарф учин хили кеди субъектари ми тарафи ай килия хайде маишатари хас ахақуни округ даайде валайтари хайкилари иркуралақая Дагыстан цақунас проекти кес ицуз агвасақунаи курари иштарак веев завал хутани уди урғуна учин нубатиз Дагыстан ден хайки Владимир Васильев ахақуни нас проектар килюшубас қимат ицагуна гур ишаақайде ҳар савалати хасиятарис ва мисаайде авҳалатарис хуттурхуни ина канди пуна масала пуни миди Дагыстанди ти сакюлли антикоррупционный маиштарахай сапай республики ишаақас хучучунайде нацпроектар пересмотрета ас мажбур хуна ай ами корари учин нубатиз гур ишаақубас таъсирайцаям ахақуни Васильев сарахмиштин авҳалтари хасра микарди қай алақаедем. Совещание маълум хуни ҳамишти авҳалатар Алчархаев нац проектар ишаақ агуна сай валаятари сара Матоникова нжалла ҳамиштин курали хебли хубан хаб таклифа хуни микар аят лас хучур хуни кили ахас ва ҳамиштин хабарсуз дин суалар таъди ҳалақаяқас Северокавказский федеральный округ дин нац проектарин координационный совет аралақас пунам. Урғуни завалхуттар сара ҳамиштин округ дин валаятарис ва ги саридломишваеде жамаатарис маънаеде курарин авҳалатари хасрам. Дагыстанде приоритетный проекттар келюшубахас валайтин хаки Владимир Васильев ургунай кеттушуягарира миринчаларилди республики нас проекттар келюшубас антикоррупционный маиша тарфайшубас налукар завалакубас республики сакюли позитивный ишвалин курарбеягвая масала такти налукар завалакубан характар гушучин агасве микар кучур кунекили файшугуна республики жамаатин уди хутугузнайде сакюли суалар халакас аттуркая пуна доланажагди қай инфраструктура қай васарахми. مشتنا حلا طريقة علاقة هيدي يعني غانيس عرساتين بريزيدنت فلاديمير بوتين ولاية تاريخ حاكي لدن ودي خايدي سوال عرساتين عمر دي عنا فيدي جوالين دي جشويلر جماعتي قرقة سقودي فيدرالي центре митарафи ай республики сабихем кумаграйцая республики келяхас хучучнайде проектор хучургуна ишахас правительство вакилди валати руководстве сабихем харакатара قايم. Республикин жамаатес кехүтти узнайды суалар кархана миди маълума куни саат хагишнин курар кес инсанарис хуркуна ухахед ибан фипуна кайхүтти мисуал узнайды республикин Кусабагон районари Кизлярди Кизлярский районди амма ми тарафи айра правительстви мисуал асасилас хала асра маиша тарахая амишти хуахала пунимиди мисуалис вере исас яғани поездки слатар хублазими республики хиттан суал хала бамбадалак миллиардна манат пул артуқ дифат тунай бюджети аст миллиард 48 миллион ги пулдукес валайти очень позитивный бюджети аси кунаефи Владимир Васильева милап иже позитивный динамикин шахадати пуни Дагыстан деве ижвелин курарин ахагони Владимир Васильева сара хамиштин суалари хасран. Дагыстан дех национальный проектор ишагас хусуна суман са кюлли финансовый проектор ишага ахубан суман ахуба хасра буржари кис пуб хамиште Дагыстан дес урусатын южный агади хукумати унитарный банкуна руководстве финансовый доступность варта хафи агади знак фачайни миса ижикар финансовый направление файшубай маълума гай Минаграда республики сахиран вахтари Дагыстан дем правительстве ва руководстве килди миса платежная инфраструктура безналичный расчетар ахубан ва сархамиштен финансовый харакат طريقة آيدي проектор خشور شاتور خونپنا إتسايفي پنا награда фачайни Южный банкуна начальник Евгений Эверен цагатти Дагыстан дем правительствен председатель Артем Зуновский тушунде ягари хесабар ошучи пуни Эверенцева микардис бахша унде маракетти савал хутармуди ургуна хиби миллион инсан айди республики Дагыстан ди са миллион асур банкадин карта арфатта туная келди ошучин Северокавказский федеральный округ дая валайтари хайфатта тутарин процент атархаяги ахақуни миди сарахамишти маълуматари хасра Артем Здонова баркаларпуни Южный банкуна руководствис Дагыстан дис мебуқас ижа қимат ибааем. Хукматин платежной системе қайла қайды курари қас правительствен председатель Артем Здонов ургуни ке тушунде ягари русати национальной система платежной карта қайды акционерный общественный руководстве қайра миш республики исти хами матлаб қайл хуни сафарфай мира қайды платежной системе генеральный директор Владимир Комлев адина ай ученхили кеди дарин специалистара қай Дагыстан дин багухас правительствен председатель қай иштаракуни мисал генсат фунди кумакчи Хажи Мухаммад Хусейновра ва аме микар таалуқ министерство рина ведомство вакиларам. Республикин агропромышленный сектор две курарикас малый на средний предпринимательстве с кумак ица семинар совещание ахакуни валайтин харим маишатари министр Абзахир Хусейнова мидинчаларилди хел чиппин маишата хас хучучайди фермерарис малар хайди фермер қайтарис вагушинди махсул халақас идарарис республики хукуматин багуас ай кумагилас варт артуқуди хаб 4 миллион манат пул фаттатуная пуна бюджети ас ми проектин сархати ай правительстве ва Министерстве агро стартап агайди грантовой системы ишаqa едласрагари пунимиди совещание таклифа уна республики полноценный малый на средний предпринимательственный субъектор арақуна кандяя пунам. Русаттин пенсионный фондуна руководстве маълумақая верейса пенсиярин қадар карда қайдин пенсионер арис ерхи проценти ласуарта ғайшес пуна пулдул догушчен ги аудур манат ласуарта тархая амишту халагая мури уртақан пенсин қадар русати церхи азун акбарш манат хасим микарди ласагари отечественный девин иштаракчиринна сурхумарин дахутра яғцурн ерхи азун акбарш манат хасияғая хелистхан хукмати жамаатин мижура инсан арис химцурна яршуазурна ершубаш манат пуртахан полицаяем. مه حرمت الجشار همشتين خبر رأي يعخي رسبوبلكي همسال دي وبسكير كويا إركورا وخن جوتفس حزورة عني редактор حاجي الخاصوانا звук оператор زينب وهابا ويچوخ ساول بركة چل خبري خوباي چون جال الله ديوچي حراي.